нах бахача лелача метте тайп-тайпара хатараш нийслу. Царна гӀо эшача метте эггара хьалха орцагӀбовлараш чоалханараш хьалха йолча министерства болхлой ба. Цар дийзад шоай вахар шоаш хьатӀаийцача хӀаманца. ХӀаьта таханара вай программа турпалхой шоай професси дика йолаш спасательни отряда доакъашхо вола МурзагӀнаькъан Къурейш Аслан хана йоахал професси кӀоаргденаш дика йовза аьттув баьннаб. Ший къона зӀамсаг волча хана харжача наькъах ца воалаш хьавоагӀа, 20 шу гарга ха я из. Дехьара вайна картал дехьара яр отдельно пожарная часть я из, чисто пожарная. А вай латтар яр спасательный отряд я. Акхар болх непосредственно ДТП, саг хила ваха, лоамашка виса, вайна, из мо дола хӀамаш да. И цхьа йоккха ЧП хилар, и тӀаккха уже пожарникаш, спасателаш, электрикаш, берригаш хьагулбувлаш. Спасатель ва со, вообще берригаш болаш мел бар спасателаш, а иштта оаха дийша-дийша яха специальносташ я тха разные. Одна из моих специальностей водолаз ва со. Альпинизм я са. Свободный лазание оал цох. ДӀаойташ, каждый спасатель разные специальности приобретать деза цар. К примеру, водитель, вездеход хахка, или же квадроцикл, или же зимний транспорт жи. Малайр, снегоход или. Аслан, никъ харжар мишта нийсдалар хьа? Дела, никъ харжар яхе, из цхьа отдельная история. Дувц вайна. Как обычно, просто кегий нах юртара гулбале, арме долхе аьнна. Довзаш да, кегий нах гулдале, арме даха аьнна. ВӀашагӀкхийтта, всё, уже через полчаса дӀадолхаш да тха отправка. Цу момента тха даи, тха воккхагӀа даь-веший вай хьачувена, всё, вода цхьа вале чудолх из вале. А фу чудолх, водаш ва со уже, каьхаташ кийчда. А кхычахьа вода тха. Фу дунен тӀа мел деш, кхы дӀа ца войташ дас. Ай, кегий нах ба со, ца аьлча, тӀаккха вож кегий нах кхийттар, фуд, ай, дӀавала, дас яхар деза, вале, вале, чувола. Иштта отец из да, МЧС войскашка дахар сои, са зӀамагӀа воши, даь-веший вай. Иштта кхаьчав со из. Эскаре Ӏамал деча юкъа тайп-тайпарча яхьашка дакъа лоацаш, низ болаш, хьинар долаш волча Аслана дика вӀаштӀехьадоалаш хиннад лакха толамаш даха. Шийна хьалхашка оттадаь декхараш кхоачашде, вай мехка цӀавена балха эттачул тӀехьагӀа ший Ӏомаяь говзал къонача болхлошта декъаш хиннай. Мехка нийса мел луча доккхий хатарашта юкъе наха гӀо де а вӀаштӀехьадоалаш къахьийгад даим. Уж дувц цун хала дале а. Сакъердаме нийслораш беланца хьехаду. Цу арме долаш спорт команде хиннад тхо, и так уж получилось, цхьа цига тхо долча хана чемпионат России оалаш по линии МЧС. Цигачара денз царна, цу хана денз цар тренировкаш, что ли. Сона цу хана денз цар чӀоагӀа накъадаьннад из, вообще никогда са уйла хиннаяр цу тайпара хӀама хургма дий аьнна. Болх хувца аьнна уйла хиннаяр. Да, уйла хиннаяр, сам хиннаяр. Дела, эггара хьалха хинна белхаш-м хьахетарга, по памяти сона уже дагадоагӀа дий. Единственное, да, дукха сага памяти откладываться деш дола хӀамаш цхьа хуле, крупный происшествие жи, уж ма хуле дукха. Цу тайпара, уж мо, мишта оал цох, к сожалению, цхьа иштта интересный хӀамаш дукха дагадоагӀа, дукха цхьа печальный хӀамаш хул, дукха трагедеш, дукха нах байна, взрываш. Дукха сага памяти из мо дар откладываться ду. А да, цхьацца интересный выездаш нагахь ма хилац. Дукха мел бар, дукха мел бар цар нахага бала болаш хӀама хул. Квартира дӀакъовла нийса ва, са Даьла, квартира хьаела со, е тӀехьа дӀакхаьча, ко чӀоагӀа Ӏатмата динга ниӀ хьайо. Из мо дар нагахь ма хилац, в основном. Водолаз оалаш йолча профессех хинна кӀалха болх бараш дукха бац вай мехка. Цудухьа из дика кхетадеш, лоархӀаме хила зиг йоаца оагӀув 2012-ча шера доазол арахьа ваха карадерзаяьй Аслана. Цо дика кхетаду, мел кхераме, бехказло йолаш декхараш да шийна хьалхашка латтараш. ХӀаьта моллагӀа волча сага санна, сона а бовзадайра цун болх. Специальность, водолаз специальность, обычно, чё, одна из самых сложных, хала я из, чё. Дукха физически вешта дукха хӀама деза цига сага. Цхьавола саг, Просто цхьа определённый порог цу хинкӀал преодолевать де ца могаш хул цхьа в силу физических или ещё каких-то моментов. Цу тайпара хӀамаш да цига, хинкӀала цхьаккха тайпара ошибкаш допускать де йиш йолаш моттиг яц. Ара лаьтта латташ любой хӀама харцахьа дича, ер харцахьа да, хьахоал юха цхьаькха хьаду, аьнна, исправить де йиш йолаш хӀамаш да, а хинкӀала исправить делац уж мо дола хӀамаш. Да, цхьа поговорка: вода ошибок не прощает, да. Тем более, обычно, глубина жи хьа, болх беш, больше 10 метров хьо ӀокӀалвахаре, цига Ӏа яь ошибки, из уже, конечно, хулар морг хӀама хул цо. Да, сапёр мишта хул, сапёр ошибается один раз, хӀама морг. Из морг хӀама да хи царна, если у тебя закончился воздух, к примеру, 50 атмосфер я сай, свисток зарабатывать до, что у тебя осталось, или же барометр, или хьош хьо хьай мел дисар. Де хӀанз ер дӀаделат, де хьалараваргва-кх со, аьнна. Из мо дола хӀама хьо де отте, вот цу хана дӀайолалуш проблемаш. Еррига хӀама соблюдать де деза цига, порядок действий. Знакаш специально саг ӀокӀалводача хана он с собой берёт, муш ба из сигнальный конец яхаш хӀама я из. Цхьа хьога са конец, хьона привязанный. Вож лакхе латташ ва водолазо, хьо морг, он уже готовый, еррига хӀамаш тӀа йиха латта везаш ва из цхьаькха цхьа. Хьона хӀама хуле, хьона тӀехьа ӀочувоагӀаш. Цинга из конец. И подёргивание же цун разные. Ну, к примеру, если один раз дёрнуть, если я под водой нахожусь, а са катуется терга, со хинкӀал ӀокӀалкхаьчав, дно тӀа тӀаэттав, со нормально ва яхар да из. Если сверху мне подают этот знак, фу даьд хьона, Ӏокхаьчав юхьа яхар да из. А обратно юха дӀаелла еза хьа знак. Знак Ӏа юха дӀа ца лой, значит, хьона цхьа хӀама хиннад, хьо уже араваккха веза. Иштта мо цхьа, ну, бархӀ-ийс мара яц уж, но хьона эггара чӀоагӀа езаш йола командаш я уж. Аслан, хоза ваьхьа саг хилча дукха уж моттигаш езийций? Эггара дукха водоёмаш я. Уж хий, речкаш я, да. Ну, дукха водоёмаш хул, примерно, Сыпсалат пруд я, Карбулакский пруд, Назрановский пруд, иногда в Малгобекском водоёме и Ӏаьлий-Юрта, Сурхо-ТӀа пасташ йола моттиге доахкаш дола цигара прудаш основной. Уж да, летнее время баргаш прудаш лучше хӀама боагӀа. Цига хул дукха ма вер. ӀочувагӀача тӀехьа первые 10-20 минут дӀа шоаш Ӏокхувсалаш, из деш хьалха гӀерташ, из ма дой. Уже из кхы коравоагӀаргвац, хенчул тӀехьа мара томаш тох саго телефон. Например, службашка кхычахьа. Цу хана доху. ТӀаккха уже хьай водолазный форма, хьай хӀама тӀайийхе уже кийчвале. Разные методы я цун поиска под водой. Кругами, иштта кругаш доахаш я, прямой, иштта Ӏовохаш хьалволаш я, сигнальный конец я. Большинство я вай республике водоёмаш я, прозрачность воды больше метра сона вообще эйна яц. В основном, там, сантиметров 50 мара видимость хилац цига. Цу ӀокӀалдаха хьажа дезаш хул шун саг? Да, до конца дно тӀа ӀокӀалвода саг, и по дну он начинает исследовать вуллу из. Чтобы побольше расстояние хьалоацаргйолаш дий за один проход. Иногда кулгаш иштта дӀахо дегӀе, иштта вот разный. Нагахь санна сигнальный конец цунга яле, по-любому, сигнальный конец царна контролировать де дезаш хул. Аслан, хьал дегӀа йӀовхал шелал хьатохаш ва-кх саг. Из хий мишта хул из хӀанз къаьстта, Ӏан заман а, аьхки заман а, ший-ший тайпа хургдий из? Цигара аьхки хий, к примеру, летнее время, да, яйхача хана, июнь, июль, август, цу тайпара йолча хана дегӀа сел чӀоагӀа хала хилац. Дукха ха яккха аьттув боал. Дукха ха яккха аьттув боал хьа. К примеру, за одно погружение минут 40 кхы хьона хало йоацаш лелалу. А зимняя вайна отрицательная температура йолча хана дий, ям специально ший зимняя форма я цу водолазе. Но хӀаьта в первую очередь кулги пӀелгаш, кулги пӀелгаш цу тӀара шалвала дӀаволалу из. ХӀана аьлча из эггара кӀезига защищённый, цхьа перчаткаш мара хӀама яц тӀа ювхараш. И из шел уже, цу шел из кхы дукха ха яккхийта цо. Геттара хьо ваьлча, там, максимум полчаса. Кхы дукха уже вообще валлалца саг. А шел йолча хана сага организм. Примерно, хӀанз хьона комфортно долаш, хьо просто Ӏохайна вагӀача хана. Са обычно просто сихмаш доах, хьа паргӀата са доахаш вах. А организм отрицательный воздействие дӀайолаелар, шело, хало, физический нагрузкаш, уже кислород дукха десса. И автоматически потреблять де волалу хьо из дукха. А хьа кислород ограниченный да, хьа баллон цаӀ мара ма йий, к примеру. И цунах сиха кхоачалу из, и юха всплытие сиха хул хьа, аравала везаш хул хьо. Эггара хала Эсад хиннад саг лохаш. К сожалению, зӀамига бер дар из, где-то 11 шу даьнна, 12 шу даьнна. Из где-то цхьан 10 дийнахьа лийхар из. Дагадехача цхьа хала долаш хӀама деций? Хотя целый вообще хӀама даьд цу бера, бат, дегӀ, деррига целый дар цун. Иззал цу чу ха яьккхай уже. Цхьа кӀезига озар, кӀезига хоадаьд. Цун тӀехьа чутоссаенна нана цу дийнахьа сразу корайир, а из где-то цхьан 10 дийнахьа лийхар укхаза. Хьалхараваьннараш цига салаӀа баха бар, хьалхара. ЙоагӀал эттача нах салаӀа ха нийсде ласт. Цудухьа ахкан заман дукха нах хаза Ӏокхухьаш нийсденна хатараш кӀезига хилац. Шийга долча хьакъах Аслана мехкахой кхераме лораяра тӀахьеха. Мел чӀоагӀа хьо никъ де ховш вале, мел чӀоагӀа хьа дегӀаца низ бале, хьа дегӀ массаза хана цхьан тайпара мича хул, из робот мича да дегӀ. Дукха хӀама хила йиш йолаш ма дий, ког дӀалаца йиш я, кулг дӀалаца йиш я, судорога отта йиш я. Из мо йола момента хьо хин йистера гаьна хьо дӀаваха хилча, уже шансаш чӀоагӀа кӀезига хул аравала. ТӀаккха цу летнее время место купания определённо ма хулий республикашка, гаьна дӀачуваха йиш ца хилар, ленташ, тӀаккха по этой линии МЧС-ера кагийча наха болх ма бой, разные памяткаш дӀателаш, фу де деза, мала деза. Эггара дикадар да гаьна дӀачу ца вахар, беррига йисте хьай дегӀ дӀакъайладала мара хьо дӀачу ца водаш хилар. Вахал водаш хилча, цхьа сигнальный конец хинна, ший царна боёк хинна, ӀочугӀоргволаш, кӀаьдволаш, Ӏоволларгволаш, хотя бы там 5-литровый пустой канистр Ӏа хьайца дегӀа дӀайихкача, уже хьона спасение из. Мел чӀоагӀа шаккхе ког хьо дӀабаьнна, цхьа хьо висача даже цхьан кулга хьо цох Ӏоволлача, ӀочугӀоргвац уже. ЦӀогӀа дӀатеха саг, хьатӀавийха саг, ада ма дий. Чоалханеча хьалел йолча министерствагара сага гӀо эшача моттиг хилча, вай бувзаме дулл царца. Шоашка беча хоамах орц дехача моттиге сихонца Ӏоткхача вӀаштӀехьадаларах долча бахьанах лаьца дувца долаш, тхо гӀишло чудайлар. Аслана ший аргӀах белгалдир саг лораваларах мишта хила деза, фуд кхоачашде дезар, иштта дита дезар а. Ер комната оперативного дежурного, ер первый вообще выезд хулаш хилча оперативночунга поступать ду звонок. Цо из информаци принять де, хьанегара звонок ба, мала хьатӀатехар, малув, масса хьатӀадаьлча хьатӀатехар, происшествие малагӀа хиннар, мичахьа я, из деррига принять де, тӀаккха уже старший сменачунга дӀалу из еррига информаци. По мере возможности нагахьа санна цунга зели телефон номер, цар еррига информаци. И из еррига информаци ийци уже дежурная смена за выезжать ду на происшествие. Масса саг дӀаводар? В зависимости от смен масса саг хьажа веза. Четыре, пять, максимум шесть человек, что ли. Шоай духарга хьакийча хила дезаш да-кх шо? Полностью форма, снаряжение, рация, ши мел йола хӀама. Вообще, при приёме и сдаче дежурства еррига хӀама проверить ду цар. Что уже кийча болаш хулаш. В день с 8:30 до 9 приём-передача дежурства хьайо цар. Полностью форма, обмундирование, рюкзаки, фонарики, перчатки, каски, очки, ший мел йола хӀама проверить ду, машин, ГСМ, бензин, работает техника, не работает. Еррига ший мел йола хӀама принять е езаш ба. И после этого они докладывают. Неисправностеш доклад ю цар, неисправностеш жеци, всё в исправном состоянии, смена готова заступить на дежурство. И всё, они принимают смену. А шун сменаш мишта я, Аслан? Сутка я тха сменаш. Сутки отработал он, трое суток отдых я цун. По закону больше он не имеет права. Дукха болх. ХӀанз болх бу моттиг малагӀа дозан чу доагӀа? Так, зона ответственности оал цох. Тха отряда зона ответственности дӀайолалу кадетский корпус я вай, Сурхахе йолаш. Начиная оттуда и в сторону Ассиновского ущелья, вай еррига Ассиновский ущелье тхога я из. Из я тха зона ответственности. Каст-каста хулий телефон тохаш, хатар нийсденна моттигаш? Каст-каста хул, дукха хӀанз е лоамаш дола оагӀув ма йий тха зона ответственности. Каст-каста да альпинисташ, хьабаьхка туристаш, уж цхьацца ког лазабе, кулг лазабе, цу тайпара хул. Дукха уж ба. И хьона баха, хьонк баккха баха вале, или вешта сагото хьона баха вале, вайна цу тайпара хул укхаза. Лоамашка последний оаха араваьккха саг ког кагбаь ваьккха воалл из. ХӀанз вай отряд йола метте яр, к примеру, цхьа 10 километр хьона гӀолла. Никъ баь цигачара Ӏочувала воалл из. Цигача сразу же на месте кога загипсовать даь, из кхы меттара буббоацаш ког. Из да. Укхаза аравоалача сразу же хьона цигача связь хилац цига. Для этого тха отдельный спутниковый связь тха специально. И по спутниковой связи мы вышли на связь с нашим оперативным. Цинг сразу же на дорогу скорую помощь машина хьатӀайоагӀаш, цунга объяснить даь. И сразу же хьунагӀара Ӏоарадоалаш, мы сразу скорую помощь дӀавенна, цар уже шоай де дезаш дола хӀама хьаду цар сразу же. Аслан, хьалха цхьа хӀама хаттар долаш сона, масала, хатарха моттиге, шо дӀадийха моттиге, вешта кегий нах дӀа-хьа лелаш хилча, моллагӀа вола вай къаман саго Ӏомал мишта дий, машина дӀакхийтта, из цу чу ваьлсача, хьаараваккхарий, больнице Ӏочугарий. Муьлхха саг лораве везаш хул, из хьаараваьккхача, Ӏоваллача дика ва из, е из. Цун моттиг дика лораяр мишта хургда цу сага? Цун зе дала тарлуц саг волча. Дукха мел хӀанз Ӏоювцаш моттиге, авари я моттиге хул из. Вообще авари я моттиге хӀанз вай гӀалгӀай дукха дӀатӀакхоачаш, сразу же кӀайитте хьаараваьккхе, больнице дӀаваха. Да нах ший новкъостал де, дийна ва саг волча деш хӀамаш ма дий уж дукха мел йолча хана. Цу тайпара авари еш моттиге иштта узавеш саг араваккха йиш йолаш вац. Первый тхо дӀатӀакхоачашехьа, цун видимый признак яле, еце, шейный корсет обязательно йита цун. Вот. Цун фоарта нагахьа санна из повреждённый яле, еце, хьона хӀамаш хулаш, что дӀахо цун усыгубить де доацаш, шейный корсет сразу же Ӏотоьле еза. Нагахьа санна хьона бӀаргаш переломаш, хӀамаш яле, из уже сразу же дӀа ма йолалургья Ӏа, из дангет хӀама. А, к примеру, перелом спины, кхыдар, внутренний переломаш, чтоб из определить де, хӀама дац, цудухьа дукха йолча хана специальный носилки, жёсткий носилка оал цох. Цу тӀа ӀотӀавале, цунца цхьана хьаӀомаваккха дукха йолча хана. Иштта де дезаш хӀамаш да уж. Вообще по закону нагахьа санна иштта хӀанз вайцига санна да мичад, российских городах. Цу чу иштта кхийтта машина чу араваьккха саг дӀахо уже уголовное дело хул цох. Иштта аравоаккхаш, из де йиш йолаш дац. К примеру, Ӏаьдало ше Ӏооттаяь низамаш да из. Примерно, хьо дагара из хьаужаш воал, Ӏа цун кулгаш дӀалаьца доагӀа. Если из бессознательное состояние вале, цун ходамаш кулгаш дӀалаьцад, то есть, а из ког кагбаь тарлу, кхыдар тарлу, Ӏа дагара хьаузабу из. Кхы чӀоагӀа хьалкхувл. Укх министерства болхлой чурчхалкий органашка викалаш мел оттадаьча яхьашка дакъа лоац. Истори довзаш долча кхыча паччахьалкхен гӀишлошка санна, укхаза я музей. Сийлахь тайп-тайпара даржашка хиннача наьха сурташ, цар лелабаь гӀирс гойташ даьха толамаш, хьокхамаш латташ да. МарзагӀнаькъан Аслана толамаш ший белгала моттиг дӀалаьцай укх чу. Оаха баь болх къаьнара болхлой ба укхаза из даь. Цаца, что къаьнара снаряжение я оаха укхаза, что айла. Уже использовать дац более современный, более, то есть, продвинутый снаряжение араяьнна да, что дукха укх чу ятт. И цаца грамоташ спасателаш тха, цаца болхлоша яьккха, что цох. Толамаш призовой моттигаш, толамаш, грамоташ я укх чу. Иштта моттиг я ер музей. Цу снаряжение, Ӏоуллаш йола снаряжение цацара, там кошкаш оал царех, ледорубаш, каскаш, къаьнара обувь я укх чу оаха из даь, музей из даь. И фотографеш да, спасработаш да, участвовать даь, из даь, цхьа чрезвычайный ситуацеш вай мехка, то, что вай мехка, Северо-Кавказский, Южный федеральный округе хинна цаца из. И ветеранаш ба укхаза вай спасательного дела Республики Ингушетия. Вай отряде спасателаш ба вай юкъе. Цаца из даь, вай хӀанз тахан вувцаш вола Аслан, укх болх бу дукха ха я. Уже более 20 лет, 21, уже 22-й год да Аслан болх бу, спасатель, ший хьалха, ший арме вагӀаш денз спасатель болх уже цигара денз Ӏомабеш хьавоагӀаш ва. Цул тӀехьагӀа Назране цига местной службе болх баьб, укхаза перевод дир федеральный отряде поисково-спасательный. ТӀаккха хӀанз на данный момент начальник поисково-спасательного подразделения ва ер. Командировкаш дукха хул, хӀанз точно ховргдац, кӀезига дале цхьа 15 хинна хургва ер соревнованешка, Северо-Кавказский, чемпионат России участвовать даьд Аслана. Физические показателаш геттара дика я, соревнованешка дӀавахача ховш хул, цига цхьацца призовое первое место яхай, на перекладине, комплексно силовые упражненеш хул цига. Хала упражненеш я, бакъдар аьлча. Хьа мел воагӀа, се Южный федеральный округе. Хьа мел воагӀа спасатель подготовленный ма хулий, цига хила, мастер спорташ хул цига участвовать. Царна юкъе первое место яхай Аслана. И балха, ший балха бувца мегаш беза, подготовленный, постоянно совершенствовать ю ший профподготовку, физически. Иштта дика спасатель ва-кх тха. Ешаш ва, бакъдар аьлча, ему специалисташ дукха бац, дукха хуларе бакъабар. Отряде 23 спасателя ва тха, выездной, уж непосредственно должность спасателя болаш. Основной спасателаш дукха бараш, дукха болх баь, опыт йолаш, дукха ба, заслуженный спасатель Ингушетии яьнна ба. ТӀаккха каждый год цхьацца шоай профподготовка совершенствовать деш, выезжать ду за пределы. Не то что Кавказ, вообще по России хул тха центр подготовки спасателей, цига направлять бу оаха обучение. Опытный, опыт йолаш, дукха спасработаш участвовать даь спасателаш ба тха отряде. Дукха хана денз болх беш болхлоша хьийга къа хьоахаде вай мехка тӀакхаьча дукха халонаш дагайоах. Даим Аслана уллув латташ хьабоагӀаш новкъостий дукха да цох дувца. Асланаца тхо дайзад 2003 году, тхо балха доагӀача хана. Цу хана местной службе балха даьхкар тхо, вай республиканский. Цига балха хьавоагӀача хана, МЧС войскашка служить даь, первый класс спасатель волаш вар ер. ТӀаккха хӀанз из в начале 2000-х вообще, начиная с 2003, вот, из цхьа 10 шу геттара цхьа хала йолаш ха яр вай цига, постоянно теракташ йолаш, боабеш, иштта хӀамаш хулар укхаза, цхьа хала ха яр из. Цу хана цхьан дукха болх баьб оаха, тӀаккха хӀанз дам дувца дукха дар ер, цу юкъера хӀанз укхо чӀоагӀа отличиться деш, укхо баь болх, чӀоагӀа продолжительный болх бар тха из, судебный приставаш здани иккхача хана, цу чу В общем, лозаваь цхьа 10 саг варцача, чӀоагӀагӀа човнаш йолаш бар, кӀезигагӀа йолаш бар, цхьабараш шоаш хьаарабаьхар, цхьабараш оаха хьаарабаьхар, цхьабараш завалашта кӀалбоахкар, геттара чӀоагӀа лозабаь бар. ТӀаккха из болх чакхбаьнна, бала тхо доаккхаш, Ӏо эггара тхо ӀокӀалкхаьчача хана, цу плиташта кӀалвоалар цхьа саг, из ког хьабоаккхалцар цунна, цу кӀалара хьабоаккхалцар тхона. Цига Аслана цхьайола моттиг хул-кх, цхьа саго цхьа смекалка включить еш, сразу урсаца тӀа юхаш, из айра Ӏодоаккхаш, маьче Ӏохоадаяь, из ког хьаарабаьккхар оаха цунна. Цу дийнахьа чӀоагӀа болх бир оаха, дувцам дукха дар оаха болх баь моттигаш, тӀаккха. Ший болх кхычоа дӀа ца буллаш. Болх дӀа ца буллаш, юха ца воалаш, что до конца дӀачакхвоалаш хулий ший балхах. Иштта хиннав массахана, дика новкъост ва, дика болхло ва. ТӀаккха хӀанз отряде тхо хьачудаьхкача, 12-м году на водолазе деша вахар ер. Дийша цӀавена, вайцига любой водолазна белхаш де дезаш хилча, из болх вегаш водолаз пхиъ ва тха, кхоъ цхьана хила веза болх беш хилча, эггара кӀезигагӀа вале. Ший цхьанне буц оагӀув из, но ший болх дика ховш ва, кхеташ ва. До 40 метров глубина болх бе йиш йолаш ба ераш хӀанз тха пхи водолаз. ХӀара саго шийна тӀехьаветталар наьха тешал да. Наьха дегашка йитача цӀерца хаьттина да Аслан вахар. Балха денош зӀаьхдайна ца хилар тешал да из. Судебный пристав здане иккхача хана цига последнего араяьккха йиӀиг. Из араяьккха, из болх баь баьнна, дукха ха яьнна ха яр из, дага мича доагӀа, каждого считать мича ву, мала ваьккхар, сибаташ. 99% дагаяхац дукха, наьха сибаташ дагадахац. А дукха ха яьнначул тӀехьагӀа наьха хьоалчагӀа долаш иштта хьатӀаена. Иштта са дагайоагӀа, иштта хаьтта-хаьтта. А сона действительно дагаяхацар из вообще. Цу хана аьлар цо, йиӀиг из, иштта цу хана оаш араяьккха, цу хана цига илла, ца из со. ТӀаккха мара сона из дагае хинназар вообще из йолга. Иштта аьлча, хоза хет Ӏа, де хӀама иштта, цхьа баркал яхаш, иштта. Иштта хӀамаш хул. Хьай беш балха кхы а чӀоагӀа цу хӀаман терко йе, цу хӀаманца дӀагӀо илнигат хул-кх. Хьай беш бола болх наха пайдане болга хов хьона, хьай наха пайдане волга хов хьона. Дикадар деш волга хов хьона. Аслан, из да аьнна хет хьона, деррига сага рузкъа, деррига ираз наха везаш хилар да-кх из, деций? Да, наха веза-везаш вахар яхар чӀоагӀа хӀама да из, бакъдар аьлча. Цун мах баь варгвац саг. ЧӀоагӀа мах болаш хӀама да из. Бусалба динагахьа, вешта моллагӀа оагӀув лаьцача, наха везар Далла веза ма оалий. Со царна балха новкъостий бий тхо первый, ва МЧС со балхара араваьннача хана денз. Цхьан хӀамах хувцаргбоацаш новкъостий хиннаб со царна. Тхо дерригаш а масса цхьан вежарий санна болх баьб оаха. ХӀанз а иштта хьадоагӀаш да? ХӀанз а иштта хьадоагӀаш да, дукха мел бараш, хӀанз а тӀехьа цхьана болх беш да. Ер иштта ва, ер мо ва, ер иштта ва яхаш, хьо къестаде волавой хӀамаш. Вежарий боацаш вусаргва. Иштта валар хьалха. Е болх кхы ба болхаца хувца илнигат хиннадац-кх, Аслан? Даьла къинах бакъдар аьлча, са-м хиннаяц кхы рузкъа хинна, иштта сона чӀоагӀа бакъдар аьлча, аьттув баьннаб укхаза вара, дукха нах байзаб сона, дукха доттагӀий, дукха хӀама чакхдаьннад тхо, дукха моттиге хиннад тхо. Цхьана цӀаьца иштта витае, из даье дӀа а баха бац. Новкъостал даьд, эшача хана доттагӀий хиннаб. А ший непосредственно болх наха новкъостал дар мара кхы хӀама мичад хьа, цул дикагӀа кхы фу да тӀа. Программа турпалхочун ялх дезалхо ва, виъ кӀаьнки, ши йиӀиги. Балха цӀагӀа мел волча хана царна хьехам беш, дийшара терко еш йоаккх цо. ХӀаьта цар шоай вахара никъ харжилга дизза жоп лу Аслана. МоллагӀа вар са дезалхо воагӀе, кхайкхачун вар воагӀе, моллагӀа воагӀе, именно спасатель болх цо ший бе безача тайпара хьабеш, цо лелабой, цун чӀоагӀа пайдане хургдолаш, цун тӀехьа накъадаргдолаш хӀама да из, болх ба из. А так, хӀанз иштта цар е болх бер дезар я хьона аьлча, Кхы-кхы бар цар бечал, е болх беча беза дар сона. Кхы-кхы бар бечал. Кхы-кхы дараш мода яхац аз, хӀана аьлча, масала, лор мо мучу, мо дац. Хьо морге нах кӀалхарбоахаш, операцеш еш, наха веза веш саг ма вий из. Или же ГАИ балха хул из. Хьа никъ лорабеш, хьога сиха машин ма лала оалаш. ХӀара болх ший-ший безаш ба уж нах, уж боацаш хилча, хаос хургья, деррига вӀашагӀ кегало да из. Но хӀаранена цхьацца хӀама хац сона, дега хоза хеташ, иштта ма дий. Сона тӀехьа цо так уж ца, иштта хьахинна да-кх из, иштта хоза. Может, первое время аз осознавать деш хинна хургдац в самом начале. Потом уже ха яларца, воккха хиларца, из хӀамаш дукха бӀаргавайта, дукха болх беш, из деш, разный моттиге кхыяь мехкашка, дӀа болх беш, иштта уже осознать де хургда-кх из потом уже. На профессиональном уровне. Хоза хетар да-кх хьа из, дукха из хьона болх гаргара хилар. Да. МоллагӀа йола хало, моллагӀа йола препятствие, из дӀачакхбоагӀаргба нах. Нагахьа санна уж барт хуле, уж вежарий бале, семья яле, балхара коллектив из яле, мишта тайпара уж бале, уж бартаца хуле, царна Дала новкъостал дергда, цар бала, хӀама, дукха атта хургда царна цу хӀаман чакхбовла, барт боаца моттиг из ма цу чу ден ве везача коа ма йоагӀа. Наьха хьашташ кхоачашде низ хьинар ма эшалда шоана, беркате гӀоз бахалба вай хьамсара мохк.